dasig ko mamemorya ang akon mga tulunan tungod sa D3 Bio. Amo ini ang ako nangin sekreto sa law school. D3 Bio. Ang D3 yung may visyo. Ang visyo yung may D3. D3 Bio. Ang topic ko is about ketones. Pag ketones ang paghambalan, Sir Boy, ketones sa D3 Bio, dako ginaya makabulig sa brain. It's good for Alzheimer's, dementia, Parkinson's. Parkinson's disease. Aside nga ginanarish ang imong nga brain cells, ginapagawa ang tanan nga mga toxin. Nga nagako sa migraine kis sakit sa ulo kaya ni D3 Bio. Ginakuha ang basura si mo brain Brain. through the lymphatic system. Through lymphatic system. Ginahatag energy sa brain mo through ketones, providing your brain more Ang efficient. magilang kanami sa D3 Bio, Sir Boy, overplain D3. Among gina na advantage gina, no? So besides ketones, besides nga gapanami isang aton kidney, nga gapanami isang aton blood sugar, kung nami ang aton regulations ang aton blood sugar, layo ka sa diabetes, healthy ang liver, healthy ang kidney, ano pagid bala ang D3 Bio first and foremost kinimbento ni because of its antiviral, antibacterial specialty. Kung ikaw gakataro, gaubo, may plemas, gay hilanat nga wala unta tagahapon, balik naman si hilanat, trangkaso na ina. I-D3 Bio mo na tungod sang monolaurin, monocaprilin, and monocaprin. Those kinds of monotriglycerides basically kills any kind of viruses And bacteria So, and even fungi. May hipabi ka, hipasi ka, tanan nga mga viral load nga way kakabalo kay way nimo mapacheck up kung ano tong mga ngalan nga ara da sa virus sa imo lawas. Kung adlaw-adlaw siya gainom D3 Bio, Sir Boy, adlaw-adlaw man niya patyo ni nga mga virus nga bakterya. Ganun ba ang viral? Because of the MCT, Kanami isang point monolaurin, monocaprilin, and monocaprin, no? D3 Bio. Ako si Richard, isa ka tricycle driver. Nanggalingin ulo ko, naibaluan ko nga taas, nagali akong blood pressure. Painom ko ni Mrs. ng D3 Bio, 3 ka bisis sa isa kadlaw. 1 month lang, nakuha ng lingin sa ulo ko. Nagdubo na akong blood pressure. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may visyo. Ang visyo yung may D3. Mga butika. Ang D3 Bio gapadasig sang imo metabolism through its medium chain triglycerides and also ketones. Kung dasig ang imo metabolism, dasig ang pag-usar sang imo blood glucose, meaning to say because of thermogenic effect. thermogenic effect, correct, no? Ang ambal ni Doc gina, ang mga tawo usually ng mga pigado gid, way ni kwarta magpa-lab test, no? When sa ambal niya ay basi virus ni bacteria ni way wala kwarta mong hindi ka kadto sa laboratory para magpa-check up. Kung magpinalagpat ka man inom sa mga antibiotics, di man lain man na, no? Kalanan ang antibiotics niya should be prescribed by the doctor. Ang mga antivirals niya should be prescribed by the doctor. But if you take a natural antibiotic or antiviral agent in D3 Bio, why niya side effects? Kaya na kanami, Sir Boy, wala ni resistance. Why niya resistance? Oh. Di siyempre, ang monolaurin niya, ano pa yung resistance? Kaya na siya mahimo pagpalapit sa monolaurin, wasaag na siya. Because monolaurin by nature is created to kill viruses and bacteria. How could we prove that? Monolaurin is present in breast milk to the form of lauric acid. Kaga namin lang sa D3 Bio, Sir Boy, nga natural antibiotic, antivirus, kag antifungal nga hindi mapiktuhan ang aton selula sa lawas nato niya. Kag hindi mapatay ang good bacteria. Correct. Hindi, amuna, that's the beauty of it. That's the innate intelligence of monolaurin. In short, amo na lang, Sir Boy, ang monolaurin, hilo sa tanan nga kagaw. Correct. Amo na lang. Kung gailanat, kung gasipon, bacteria man, virus man, imonolaurin mo na ara sa D3 Bio. So din ka pa bala, Doc Ramil, sa ordinaryo nga vitamin D3, nga ga-boost lang sa immune system. D3 Bio na Kung D3 Bio ko, kay may bodyguard or security guard, may police station pa ko. Pero kung D3 ka lang, police station lang imo. D3 Bio. Ako si Gabriel, nagalibogin ang akong ulo kung paano magpaniwang kaya wala na tayo mag-exercise. Tilawan ko inom ang D3 Bio with BCO. O weeks ko pa lang ang pag-inom. Nabatsagan ko ng paghalog sa akong dilargo. Nagamay ang akong nga buyon. D3 Bio. Ang D3 yung may visyo. Visyo yung may D3. D3 Bio. Ako si Karen, kadamog sang akon hair fall, nag-indi manami ang akon nga kutis. Nag-try ako tumar sang D3 Bio, kang naghining akon buhok, kang naghinis ang akon kutis. D3 Bio. Ang D3 yung may visyo. Ang visyo yung may D3. D3 Bio. Health News. K5
K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 89.3 K5 News FM, Cagayan de Oro, 103.1 K5 News FM, Tacloban, 107.1 K5 News FM, Olongapo City, 97.7 K5 News FM, Dumaguete City, 95.7 K5 News FM, San Jose Antique, 94.5 K5 News FM, Calibo, 100.9 K5 News FM, Rojas City, 89.1 K5 News FM, Pasig City, 103.9 K5 News FM, Bacolod City. Ito ang himpilan na kampyon sa balita, kampyon sa musika, kampyon sa drama, kampyon sa komentaryo at kampyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City. 88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Gusto kayong ininais marating sa bawat boses na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM, ang kampiyon sa news! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Balit na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. Yes!
News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Number 1 station in Iloilo City, K5 News FM, Iloilo 88.7. Oras sa K5 News FM Iloilo, las 11:06 na sa agang oras. Ginadulong sa inyo sang AO Executive Optical. Love Your Eyes. Kaginadulong man sa inyo sang Mighty C. Ang number 1 nga alkaline vitamin C. Kaginadulong man sa inyo sang DTX 500 the superior antioxidant. Kaginadulong man sa inyo sang D3 Bio the antiviral kag antibacterial specialist. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan, K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Alas 11 na. Tutok na sa mga balita kag issue. 11 Mbps. 11 Mbps. Mga balita kag public service. Mga komentaryo nga may punto. 11 Mbps. Kaupod si ka K5 John Sapio. Iniang 11 Mbps. K5 News FM 11 Mbps. John Sapio, sigurado sa serbisyo, astig sa komentaryo. Kampiyon, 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 kampiyon! Sa Boruso, wala problema. Sa langaw. Kampiyon, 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 kampiyon! Mayong aga mga kakifoy! Kamusta na ka muna? Welcome na sa aton sining pagpangalagad sa subong edisyon na Martes nga adlaw. It's 8 na sa bulan ni Hulyo
Ari naman kita diri sa pagdulong sa mga nakapanguna nga mga informasyon ka mga balita, mga reports, mga follow-up. Aton sini nga mga ka-Key 5 reporters. Musta na ka muna, panyaga na. Sit back and relax. Panyaga, pamati sa Key 5 News FM. Ang number 1 na istasyon sa FM band. Mga kotoran nato dira nga trabaho, biyahe, naka-tune in ang ila sini mga radio dial, mga car stereo, mga radio sets, mini sound system. Sa 88.7 FM Iloilo. Ag subong man sa aton sini nga mga social media platform. Maayong agagid sa inyo tanan-tanan. Aton sini mga nakapanguna nga mga balita ginakasubo-subong sa mga kwaniblaw, mga na hospital. Kundi so ning natawag nga GL or guarantee letter. Ang inalag hatag ini especially sa mga kongresista black. Isa ini kapamaagi nga makabulig sa mga pigado, nga mga kautoranta, hindi lang sa mga government hospitals kundi man sa mga private hospitals. Hatag sang garantiya. Ginanunsyo sa mga private hospitals sa bilog nga pungsod, bilog nga Pilipinas ne. Ay hindi na kuno sila makabaton kay may balairan kuno ang Department of Health. Pero ang ambal sa Malacanang may nagakaigo nga pondo ang gobyerno, especially ang Department of Health, para ibayad sa mga private hospitals. Ang Malacanang nagatag sa assurance sa publiko nga ang Department of Health, gobyerno may nagakaigo nga pondo agad to masitol ang mga claims sa mga private hospitals for services kag pagbulong nga gin-provide sa mga pigado nga mga pasyente. May sufficient kuno ako may nagakaigo nga pondo na magsitol sini mga claim sa mga pribado nga mga ospital para sa serbisyo kag pagbulong sa mga indigent kag mga financially incapacitated nga mga pasyente. Sa press briefing sang Malacanang suno kay Secretary o kon Undersecretary Claire Castro, ang pila ka mga health facilities ang naguntad sa pagbaton sang government guarantee letters na nagaka-cover sang mga hospital bills sa mga pasyente nga wala na kuno sang nga wala sa mga financial capacity to pay. Igin-cite diri nga ang DOH suno kay Castro na only 39 ka mga private hospitals dito sa probinsya sa Batangas ang nagapakatubang sang issue with guarantee letters due to incomplete or missing document. Ang gobyerno is not having any problems. Why isang problema sa gobyerno kung pagbayad sa mga balayran sa mga pumluyo na naka-cover sang guarantee letters. Ay nagakaigo nga pondo only naka-apply sa 39 ka hospital sang DOH. Still nga naka-require sang additional documents in order para sa ilang nga pabayran. Ibon silingon iyaman sang hospital, mga private hospital ni sa Batangas. Iya 39. Ang mga hospital samtang nga gina-require sila sa Department of Health sa mga additional nga mga documents kay kulang-kulang isang nasabit Manila ti paano kapag tagaan bayran kay gobyerno nga ni. Ani ambal na lamlas lang nga hindi na sila magbaton sang guarantee letter.
ang ining mga private hospital nagahingyo sang payment agod to makomplito ang mga documents bangod kay suno sa Department of Health may ara sang nagakaigo nga pondo nga available nationwide ilog nga Pilipinas ni. Ang guarantee letter nga ini o kon ang Department of Health may budget nga 41 bilyones pesos o 41 billion pesos nga budget. Ang guarantee letter isa ka dokumento nga gina-issue sang mga government officials or any agency nga nag-a-address sa ginatawag nga service provider o kon hospital agud to ma-insure ang bayad sang serbisyo on behalf of the beneficiary. So, guaya siniblang nga daw garantiya ni amo kanang natawag nga GL. Amo kanang natawag nga guarantee letter kay amo ni garantiya. Akon may ara kasi ni napirmahan, duly approved. Abot silingon nga makagwa ka sa ospital, ang natawag nila nga zero balance bla. Amo ini mga requirements sa mga pasyente nga mga nagkala ospital. Ang iban sini para mabuligan sila sini nga balayran. Balayran sa bulong, balayran sa check-up sa operation, sang mga private facilities under sa Department of Health medical assistance for indigent kag financially incapacitated patients or MAIF program. Base sa 2025 nga budget ang Department of Health may ara 41.16 billion allocated para sa MAIF. Ang MAIF nga ni Medical Assistance for Indigent and Financially Incapacitated Patients. Sa 2025 nga national budget mga kakipay na napaindira ang Department of Health na 41.16 billion para sa MAIF. Ang ining social program sa Department of Health nga gin-create sa tong 2014 agod to buligan ang mga pasyente nga mga pigado. Ang ining out-of-pocket spending sa mga indigent and financially incapacitated patients na nagakinahanglan sang medical services outside sang coverage sang PhilHealth mga kakifay. Ito kung may total bills ikaw sa ospital, i-minus sina ang charges to PhilHealth. Ang sobra, amo na ang budget o kung amo inang guarantee letter. Na budget alin sa MAIF. Kuno sa Department of Health, there are more than 80 ka mga Department of Health run hospitals. 550 ka mga local government hospitals. 511 ka mga private hospitals. Kag 20 ka mga treatment and rehabilitation centers nationwide. Akon sa diin maka-avail sang financial assistance sa idalom sang MAIF. Ang Private Hospitals Association of the Philippines o kon PAPI nagpahayag nga ang election-related disruption at ang staff shortage sa mga government offices ang nagtugas ang delay sang payment for hospital services na na-covered sang guarantee letters. Samtang si PAPI President Dr. Jose Rene de Grano nagpahayag nga ang Department of Health ag other concerned ang mga agencies attributed sa mahinay na pagproseso sang ahensya sang MAIF payments to hospital and to high volume of guarantee letters
Damo sang guarantee letters madamo guarantee letters kinahanglanon masakit na mo, no? Kag ang importante da nga naka-secure sila sa mga requirements. Ay hindi lang basta-basta din maka-avail kasi ding ma-FF nga ini. Ay may ara ina nga case study. Una-una gid ina kwaon mo sa barangay official. Sa barangay hall ang ginatawag nga Certificate of Indigency. Sunod sina ang subong nga proseso pero ang Certificate of Indigency daw subong daw take away na nila ining mga requirements. Pero may ara nga nagapangita gyapon. Pero kung may mga haslo ka mga bulay o mga barangay kapitan, wise lang isyo sang Certificate of Indigency kung kontra nila sa politikan lang mga haslo. Nami guro ning mga barangay kapitan ni barangay officials nga hindi magatag mag-isyo sang Certificate of Indigency namin isla pang injeksyonan sang formalin. Hindi gani nga sila to ibutang sa ospital bla kag tutdan. Mga slow mo. Mga kapitan nga mga bulayski bla mga bulayog. Ano mo daw sa piho bla? Ano nagabayad na kamo sang pang utang nyo tagin pusta nyo? Hoy! Mga barangay kapitan nga mga bulayog! Ang tinikal nyo to bla, pusta nyo kay labla barunda ka kay Ganson bla sa sunod. Ang mga katikalon sa inyo, kay naperde, tinong ko nakabayad na kamo sagin panghulam nyo to. At ang pang bagnos ko rin tsura nyo sa pader sang Haro Katedral ay. At ilaw ko mo bagnos, kuya nyo kin bagnos sa kiwa pader sang panang Archbishop Palace. Amo na yung kaisa no ining mga Certificate of Indigency. 24, amo ina ang mga bagay nga dapat nga i-issue sa mga pigado. No gani kay kusab lang nga mo nang ambal nga pangod sa sobra-sobra nga pamulitika sa mga haslo nga ini nilang pag-isyuhan ang mga pigado nga mga pamuluyo nila. Ang payment sa mga hospital, sa mga high volume guarantee letters, ang kinahanglanon sa pag-process during sang nagligad ng eleksyon. Kay eleksyon kag wala na yati, alang-alang mo na nga, kung ay eleksyon kang magmasakit ka, kagway ka kwarta, kung may makabulig sa imong kahatag sa imong guarantee letter karon. Nga ang pagkamasakit mo, mabalaan mo nga timpo eleksyon na nga. Iban nga mga member hospital na payag nga may yara madamo sa mga guarantee letters kag gamay lang kuno ang mga personnel nila nga mga-process ini. Ang PAPI, ang Private Hospital Association of the Philippines, nag-report nga pila ka mga hospital sa dito especially sa Batangas ang nakabaton sa mga payment amounting to 577 million ay dalom sang ma-FF program. But they still have around 450 million worth sa mga receivables. Despite sining amount ng mga nasitol ng mga balayran, ay iban nga hospital nakapadayon sa pagbaton sang guarantee letters while nagahulat sang gobyerno sa pag-cover sa mga unpaid obligations. So may kwarta, may problema Ang proseso lang kang mga papilis ang hinay kay kadugay kay hinay sa inyo. Obligasyon nyo na nakanegosyo kamo da di amo ina gani nga si Senator Lawrence Bongo mga kakifay nag last out sa kuano sa Department of Health no ginapilar niya bilang senador kag chairperson sang Committee on Health sa Senado. Kay Senator Bongo nga sa Department of Health nabayaran na ang nabilin nga 530 million nga utang sa mga pribado nga mga hospital. Ang balik ani paano ka mag-operate kung wala ka sangkas nga magamit sa pagbakal sa mga supplies kang mga pambayad sa mga medical personnel. Ginatulak subong, ginaduso subong ni Senator Christopher Lawrence Bongo ang pagpabaskog sang Malasakit Center Program para sa mga pigado
nga nagakinahanglan sang bulig medikal. Importante gina. Binyo importante ni para sa mga tawo nga nasalbar no bangod kay way kwarta nag-ayo bangod sang guarantee letter. Kag especially kay may mga kongresista kita no klabanan sina sa ila basta sundon mo lang ang mga requirements. May zero billing kagid way kagid sa balayran pagwa mo sa ospital. Bangod sining ma-FF nga program sa Department of Health agin punduhan mismo agin pasar sang aton mga kongresista kag mga senador. O mga kongresista, mga senador na may ara na sila mga ginatawag nga guarantee letter. Nadako gid ang nabulig sa mga pigado nga mga kauturan naton mga kakipay. Oras aton sini nga pagpangalagad. Alas 11:26 na. Diri sa aton sa balita lokal may nagwa ng listahan sa mga committee chairmanships sang sang kuni ang panunsod sa syudad sa Iloilo. Majority role ot silingon mangod kay ti 11 ka mga elected city councilors plus 2 ka mga ex-officio member, SK Federation President kag Liga ng mga Barangay President. As 11 ti majority sila. Nga nangambal kita nga majority role. Nag-roll ang majority nga hindi pagtagaan, wala matagaan sang committee chairmanship si City Councilor Jean Marie Mabilog. Way sa committee chairman. Amo nang majority rule, amo inang dikta subong sang kaharian, sang idalom, sang lunok. Pararihom na nisla nga mga konsyal. Ano mo na bi subong amo nang pamulitika no? Base sa record nga ginpadala sa aton mga sources of information nagikan sa City Hall tiway gid sa listahan tiway gid si Kagawad Mabilog sang committee chairmanships o gibutang sa nga chairperson sa committee. Lawagon tanibla kaya ring listahan niya yung padala sa ato niyo. Isa-isahon ta niyo. Si SK sa Gudiang Kabataan Liga President Jelma Cristel Implica. Ang iya nga committee amo ang Committee on Youth and Sports Development. Samtang si ex-officio member President sang Liga ng mga Barangay Irene Ong ang iya nga Committee on Barangay Affairs and Community Development kag Committee on Ways and Means Councilor Lindon Akap ang mga committee chairmanship chairman sa Committee on Veterans, Retirees, Elderly and Disabled Persons kag Committee on Games, Amusement and Professional Sports si City Councilor Jose Maria de la Liana, Committee Chairperson sang Committee on Information, Technology and Computerization, Committee on Social Services. Samtang si City Councilor Mandri Malabor, Chairperson sang Committee on Markets and Slaughterhouse, Committee on Moral Recovery, Committee on Urban Poor, Human Rights and Minority Groups. Samtang si City Councilor Francis Grace Parcon, aya sining chairperson siya sang Committee on Agriculture, Fisheries, Aquatic and Natural Resources kag Committee on Women and Family Livelihood.
Samtang si City Councilor Alan Zaldivar, Chairperson, Committee on Health, Sanitation and Hospital Services, Committee on Cooperative and Livelihood, Committee on Labor and Employment, Manpower, Development and Placement, City Councilor Johnny Yang, Committee on Disaster Relief and Disaster Management, Committee on Animal Welfare, kag Committee on Engineering, Construction and Public Works. Samtang si City Councilor Romel Doron, Committee on Public Services, Environmental Protection and Ecology, Committee on Energy and Public Utilities. Samtang si City Councilor Rodolph Jeffrey Ganzon, Chairperson, Committee on Domestic and International Relations, Chairperson, Committee on Education, mga kaki-5, Committee on Education, Science and Technology, Committee on Trade and Industry, Committee on Domestic and International Relations. Samtang si City Councilor Miguel Triñas, Chairperson siya sa Committee on Local Accreditation, Committee on Urban Planning, Housing, Land and Land Development and Zoning, Expropriation, Assessment and Land Acquisition, kag Chairperson, Committee on Tourism, Culture and Historical Affairs. Samtang si City Councilor Rex Marcos Sarabia, Chairperson siya sa Committee on Personnel, Good Government and Public Accountability and Oversight Blue Ribbon Committee, Chairperson, Committee on Rules, Ordinances, Resolution and Style, Justice and Legal Affairs. Samtang ang number 1 nga City Councilor Sedfrey Cabaluna, ang yes ni nga mga committee chairmanships: Committee on Communication and Public Information, Committee on Transportation, Committee on Police, Fire, Penology, Public Safety, Order, Security, Dangerous Drugs, and Rehabilitation. So mo ini ang ilas din nga mga committee chairmanships nga kung sa din si City Councilor Sin Marie Mabilog sa 12 o kung 14 kung may duha ka mga ex-officio member mo, wala gid siya sa listahan, wala siya sang committee chairmanships nga nakuha. Kaya muna ang ginahambal naton nga majority role, ag subong man ang ginatawag nga kaharian sa idalom sang lunok sa siyudad sang Iloilo. Amo ina, wag nga wala sang committee chairmanship, chairpersons. Away sang committee si Kagawad Sin Marie Mabilog. Ano mo nabi kay majority role? May dikta sang hari sa idalom sang lunok. Banyanin ang mga sangkunian, ang mga vice mayors, vice governors. Kaya na iban niya nga mga chairperson pa siya sa mga iban niya komite. Diri subong, di ba gani chairperson sa way gani sa komite si Kagawad Sin Marie Mabilog, si Vice Mayor Labla Barunda pa. Okay, boss, ma-regular session sila mo. Kapantayin nato na on ini pro laban-laban ni unanimously approve. Maprobahan ini unanimously pag-move was sa ilang pagsisyon ang committee chairmanship sa sangguniang panunsod sang siyudad sang Iloilo. Standby mga kakipay, mga balita pangaiban, may poultry farm sa Karaudan, Haniway, Iloilo ang ginareklamo bangod sang langaw. Tatlo gid kuno ka barangay to sa Niway ang nagareklamo. Grabe no, nami man saya no, nami ni siya guro pakaon sa langaw. Mga kadiwa, center sa Western Visayas, wala pa nakabariga sa 20 pesos kada kilo sang bugas.
populasyon sang mga kabataan sa probinsya sa Iloilo nagnubo. Ano nagnubo? Ano naglamatay? Nagiban pa nga mga balita plus ang aton sininga. Okay ka, may kapi ka. Pabaliktad dugay-dugay. Standby na mga ka-K5. K5 News FM. Championing the Sa tagsaka pagtilaw, sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog tanay. May iwang nga magatuhaw, sa tagsa kapagbutaw, at yung lang nga panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, ibatan ng problema, magtangon kang magluhong sa bago nga paglao. Wala sang daya ay bisan nanuman kabudlay, wala sang daya ay bisan nanuman kadugay. 2016, sa Olimpiado ako ni Government Uy. Before ko na Mexico, almost a decade ago, wala ko sa ito, ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko nag-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil wala actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapasay sa akin is ang trust and confidence of the CEO sa akin. Budlay, magbiga sa tao na nagsalit sa akin. Panghihinaan, magaluya lang, pero tuloy lang. Magpapadayon sa akin. Yes, wala pa yan na. Ubot nga magkaptanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay, wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nick. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakot na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apan, nagpasanod ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagpistingan, wala din ako sa may matunan. Tugtog isa kaadlaw na bayuhan ang tanan ng pagpangabudlay, sakripisyo tag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadalanan, naging pangamayuhan ko. Salamat gid Dr. Niuy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninunga nga mas nanin maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalanan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamilig nga handurawan. Kita, padayon nga mag-augkong, bangod wala sa payaay, bisan, anuman ganun. Handa ang palangga, servisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag maglihom sa bagong
In behalf sa K5 News sa Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sang March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra ka empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Linwood. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa atong mahal nga makako, and that instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Linwood. Rako nga mga lessons nga akon na natunan kag ang mga lessons kalian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang ating nga CEO Dr. Linwood. May mga pagtilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, at the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team no, sa K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inobar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko din no, ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Number 1 FM station in Metro Iloilo. Number 1 na! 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 K5 News FM Iloilo! Number 1 na! K5 News FM Iloilo! Number 1 na! K5 News FM Iloilo! Number 1 na!
Congratulations, K5 News FM Iloilo. Number 1 na. Number 1 na kita, mga ka-K5. Madamo nga salamat sa inyo wala untat nga pagsuporta. Makasaling kamo nga amon padayunon ang pagdulong sang serbisyo publiko na may puso. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! 11 Mbps. 11 Mbps. Balik kita sa aton nga pagpangalagad mga ka-K5 diri sa 11 Mbps sa pagdulong naton sang mga nagapanguna nga mga informasyon ka mga balita sa inyo tanan-tanan. Check naton si Toto Dids Vlog kay ti nagpadulong siya. May nadakpan naman siyang kwanto nagapamati gid sa K5 News FM. Bangod sa aton sinin nagapadayon nga nagapadayon nga panghatag sang kape kung madakpan ka nga nagapamati ka sa K5 News FM, no? Si Toto Dids nakalibot ini siya. May nadakpan naman siya on the spot nga nagapamati sa K5 News FM. Toto Dids, K5 News FM, Kampiyon Report. Sa K5 dyan, mayad nga udto. May dingod to. Anong mayad sa udto? Maayad din nga udto kasi K5 dyan. Okay, sa naman tulid din nga listener nato ang aton nga nadakpan nga on the spot. On the spot ha? Yes. Why gin liso why gin pandar ha? Yes, correct sa K5 dyan. Oh, kita manay, matindlo, kita ko nagahulag, why kita nagapanglubag. No. Amo na, ambal ni paran niya, why nigit yung masiro kada barangay may listener gina. Agree ko na yaka kita dyan kay Paran. Katukod, gasugid man si Paran sang gusto mo. Matod. Oo. Tini ko tiyang inyo, okay lang na yung inyo manda. Ang amon di amon manda, hindi lang po pailabte. Oo, di. Wala lang nilabtan na ya. Why man sa kay mimuhan ko sa kung nilabtan niya sino na? Saan nga barangay? Kaya K5 dyan, ikaw ba tinatumbala si Ma'am Emeline Alagaban, no? Sang Zone 1, Barangay Kalumpang, Mulok. Okay, sa subong sa aton sining mga K5 pare naman kita diri sa area sang Mulo no kung sa dinno sa barangay Kalumpang Mulo diri mga K5. May isa naman diri ka karinderya tagatubang na sa inyo parkingan gid ka mga tricycle nga nagabiyahe diri. Sir ano natin kani nga zone? Kalumpang natin okay. Sakto Kalumpang. Susod doon nato si nanay nagapamati gid siya sa K5 News FM pareho sa atong monitoron tukar kag manugsulod ang programa nga 11 Mbps si Sir John Sapio. Nanay, good morning. Magluwas mo sini oras ano kapag oras mo sa mi nagapamati gid sa K5. Aga pag gid ka tama. Pag bresan la pa kabya akong karinderya pangalan ko sa super mga treasure diyan na kada buksan ko na nila. Sakay ka K5 race diha umalay. Asta na gid maga. Nakatulugan na lang ko na yan. Di kay nagapamati ikaw sa K5. Okay ka, may kapi ka sa K5 News FM Iloilo. Uy, atin na, ano mambal mo kay Doc Ramil Uy, kag sa K5 News FM Iloilo, kay nakabaton ikaw diri sang kampo. Salamat kay matagaan mo ako. Oo. Biabi, ang nagakalaon diri sa imo, ang mga tricycle driver nga nagatambay sa tubang mo, kag ang mga friends mo nga nagalantaw subong abi kay makabati karon, nagdaha sila. Nga para nga mamati sa K5. Agdaha sila. Mabagalaw na gani, kita kung nasadyahan sila sa drama, hanap la. Nasadyahan sila. Oo, namiyan sila. Dano mambal mo kay Doc Ramil Uy, kag sa K5 News FM Iloilo. Wala mo gid nga salamat sa K5. Kag kay Dr. Ramil Uy. Ano pangalan mo nay? Emeline. So, sa mga produkto ni Doc Ramil Uy, ano nga mga produkto ni Doc Ramil Uy? 500? Oo. Kag ano? May tisid, so duwagid gali. So nanay, hindi lang ina, no? Kaya nagapamati ikaw sa K5, may ikaw isa ka coupon. Nagagamit ikaw sang may tisik kag DTX 500, may harap pag ikaw isa ka coupon. May chance ka nga magdaog cash kag appliances.
Nanay, thank you so much, Gid, sa padayon nga pagpamati sa K5 News FM Iloilo, ilabi na sa paggamit sa mga produkto, di kalidad ni Doc Ramil Uy. Mayong aga lang. God bless. Thank you very much. Tatlo ka K5 dyan na napamati siya sa aton gamit siya ng Vitex 700 kag may TC. Tatlo kampiyon. Salamat kay Toto Dids. Sige kay K5 dyan no sa aton bala mga tagpalamati sa K5 sa Emilio hindi na ka mandulat ang paglaom kaya ang K5 News FM team padayon nga nagalipot. Ang nga balita no nga ginadulong inyo sa kaluan sang Vitex Copinex sa kakapi ka na naka-detox ka pa nagikan diri sa distrito sang Mulo ini si K5 AG Cordoba para sa kampiyon nga balita serbisyo publiko kalingawan sa Iloilo number 1 na kita K5 News FM. K5 News FM Kampiyon Report 11 Mbps. Standby ka mo mabalik kita dugay-dugay pagkatapos sa aton sining DTX 500 Health Alert kag sang Mighty C Network News. Pagkatapos ginamang sini. Standby. K5. Tonight, we honor the hard work, passion, and skills of every member of K5 News FM. You stumble through your days, got your head hung low, your sky's a shade of gray, like a zombie in a maze. You're asleep inside, but you can shake awake. Come And together, we are back from party. And together, we will continue this song. The path towards the winner, number 1, and elected when the world becomes a fantasy, and you're more than you could ever be, 'cause you're dreaming with your eyes wide open. And you know you can't go back again to the world that you were living in, 'cause you're dreaming with your eyes wide open. So come alive. And congratulations for making it to this point. Salamat sa ating mga anchors, DJs, news writers, reporters, technical staff, drivers, and everyone who's involved to bring us to where our Mga ka-K5, daw kadasig lang sang tiyempo. Daw kaangay sa isa ka baga
nga amat-amat nga nagasigrap hasta nga nagadako kag nagkalayo. 3 taong haghahatid ng serbisyong totoo at may puso sa bawat Ilonggo. Ngayong taon, hindi tayo nagpahuli sa pagkalat ng mga naglalakihang mga balita at kaganapan. Inihatid din natin ang kampiyon na serbisyo publiko at kasiyahan sa Iloilo. Sa information nga nakuha natin inisyal, bumato siya, no? Siyang nagpakilala ang pulisya ng isa sa kapulis. Naginalantaw, pagpangimon ang motibo sang krimen. Mahigit 10 pamilya na ang ating nabigyan ng tulong sa ating corporate social responsibility na kampiyon na serbisyo. Olongapo City, 88.7 K5 News FM. News FM. DTX 500 Health Alert. DTX 500. Ako si Carla, isang estudyante. Irregular ang aking menstruation noon at palagi pang may kasabay na dysmenorrhea. Pero nung nag-start akong mag-take ng DTX 500 araw-araw, laking pasalamat ko dahil naging regular na ang period ko. DTX 500. Mabibili sa mga butika. Kamusta po ang ating mga ginigiliw na mga tagapakinig? Welcome sa ating programa, ang DTX 500 and Mighty C Health Alert. Kami na naman ang inyong DTX 500 and Mighty C Health Patroller. Ako si Ted Reyes. Kasama po natin ngayon ang ating partner na si Doc Farlan Sindak. Magandang araw sa iyo, Doc. Nakapagkape ka na ba, Doc Far, ng DTX Coffee Mix ngayong araw? Maraming salamat sa mait na pagbati, Sir Ted. Kagaya ng kape, no? So kung kape lang ang pag-uusapan ay hindi ako pwedeng umalis sa bahay nang hindi nagkakape ng paborito kong DTX Coffee Mix. Yung nagkakape ka na, nagdi-detox ka pa. Ang galing. Ito yung kape na sagana sa antioxidant, Sir Ted. At dahil sa taglay nitong mga sangkap na katulad ng sugar cane extract, ampalaya extract at chia seeds. So habang nagkakape tayo, mas lalo tayong bumabata at malayo pa tayo sa sakit. Galing ng DTX Coffee Mix, Doc Far, ano? Yes. Anyways, ngayong araw ay ating pag-uusapan ang tungkol sa sakit na stroke. Ano ba ang mga sanhi nito at paano ba makakatulong ang araw-araw na pag-inom ng DTX 500 at Mighty C upang mapigilan ang sakit na ito? Noong taong 2009 hanggang 2019, stroke ang pangalawa sa mga nangungunang sanhi ng kamatayan at isa sa 5 sanhi ng disability sa Pilipinas. At noong taong 2020, ayon sa datos na nakalap ng World Health Organization, umabot sa 74,167 ang bilang ng namatay sa sakit na ito. At ito ang kumakatawan sa 11% na total na sanhi ng kamatayan sa bansa. Tama ka dyan, Sir Ted. Kaya ang stroke ay hindi basta-basta ang karamdaman. No? Nangyayari ito kapag naputol yung supply ng dugo sa isang parte ng utak. Nako. Ito ay itinuturing na emergency at nangangailangan ng agarang medical attention, no, mga kababayan. Kaya ang stroke ay nagaganap kapag may pagbabara sa daluyan ng dugo o kapag may ugat na pumutok. Kaya nakakatulong ang araw-araw na pag-inom ng DTX 500 upang maiwasan ito. Dahil sa mataas na antioxidant na makukuha natin sa DTX 500 at pinipigilan din ito ang mga free radicals na siyang dahilan kung bakit nanigas ang mga kolesterol na nakalutang sa iyong blood circulation. At ang Mighty C naman ay malaking tulong din ito dahil pinaparami nito ang collagen sa ating katawan na nagpapatibay ng mga kaugatan upang hindi madaling pumutok, Sir Ted. DTX 500. Ako si Rolly, isang security guard. Always akong inaantok at feeling pagod. Sabi ng kaibigan kong nurse, need ko daw mag-take ng DTX 500 para ma-detox ang aking katawan. After a week ng pag-take ko ng DTX 500, naging masigla at alerto ang katawan ko. DTX 500. Bili sa mga butika. DTX 500. Correct, Doc Far. Dahil ang DTX 500 ay may pinakamataas na antioxidant at katumbas nito ay para tayong kumain ng 10 klase ng gulay kada araw. Ang galing, no, Sir Ted? Oo, samahan pa natin ng Mighty C, the alkaline vitamin C, para tumibay palalo, mas maging elastic ang ating mga kaugatan. At malaga din ang disiplina sa sarili, Sir Ted. Dapat din po kayong umiwas sa mga pagkain nakakapagpataas
ng kolesterol gaya ng mga karne. Oo. Sobrang mamantika ng mga pagkain, no? Kagaya ng mga junk foods, mga fast foods, at syempre Yun. sobrang kanin. Ayan, Naku, only sarap rice. kumain. Oo. Ayun nga sa mga health experts, no? Na ang fast food daw ay nagpapabilis ng kamatayan. Nako, mag-isip-isip na kayo. DTX 500. Kaya kung hindi nyo po ito kayang iwasan, dahil sa nature ng inyong trabaho o pamumuhay, ay mas mainam na mayroon kayong baong proteksyon araw-araw. Dapat. Upang maiwasan. Oras sa K5 News 7 Philippines, ganap ng alas 2 ng tanghali. Live mula sa bulwagang pambalitaan ng kampiyon na estasyon K5 News Philippines. Sumasayo ang Mighty C Network News. Mighty C Network News. Pinakasariwa at komprehensibong pagbabalita sa mga kaganapan sa loob at labas ng ating bansa. Hatid ng batikang broadcaster na si K5 Clarissa Berha. Kasama ang pag-uulat ng K5 News Team mula sa iba't ibang reyon ng ating bansa. Maririnig sa 55 himpilan at affiliate stations ng K5 News FM sa buong Pilipinas. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Headline. At sa ulo ng mga nagbabagang balita, Korte Suprema iniimbestigahan na ang umano'y fixer na judge sa kaso ni Atong Ang. Dole naglaan ng 6 na milyong pisong pondo para sa livelihood program sa Negros Oriental. Samantala may 20 emergency incidents na itala ng pulisya sa Iloilo. Dating Bucor personnel at isang nurse arestado sa pagpaslang sa Mr. Cagayan de Oro 2023 candidate. Dalawang batang lansangan na binuhusan umano ng rugby ng isang pulis sa Tacloban City. Magkapatid na kuryente, isa patay, isa sugatan sa Hermosa, Bataan. Samantala, 2 empleyado ng DPWH sa Capi sugatan matapos mahulog sa tulay. Amoy ng pesticides at tinitignan umanong anggulo sa pagkahimatay ng mahigit 200 estudyante sa Antique. At 5 estudyante na isang paaralan sa Aklan sinugod sa ospital bunsod umano sa init ng panahon. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Magandang tanghali Pilipinas. Ito ang Mighty C Network News. Mapapakinggan simulcast sa 62 himpilan ng K5 News FM sa buong kapuluan. Ako ang inyong tagapagbalita kay K5 Clarissa Berha. At sa unang detalye ng mga balita, kinumpirma ni DOJ Secretary Jesus Crispin Remulla na iniimbestigahan na ng Korte Suprema ang isang dating hukom na umano'y sangkot sa pag-aayos sa mga kaso pabor kay business tycoon Atong Ang. Sa isang panayama kahapon ng Lunes, sinabi ni Remulla na may iba pang personalidad na iniimbestigahan ang kasabay ng fixer judge at inaasahan pang may bagong testigong lilitaw. Gayet niya ay seryoso ang isiniwala ni Patidongan at dapat itong tutukan. Ayon pa kay Patidongan, ang dating hukom ay siyang lumalakad sa mga judge at fiskal upang maabsuelto si Atong Ang sa mga kasong kaugnayan sa mga nawawalang sabungero. Binanggit din niyang dinadala pa umano ng fixer ang mga opisyal sa ibang bansa para ayusin ang mga kaso. Tiniyak naman ni Remulla na hindi nila palalagpasin partikular na ng pamahalaan ang mga sangkot sa anomalya. Network News. Mighty C Network News. Samantala, Dole naglaan ng 6 na milyong pisong pondo para sa livelihood program sa Negros Oriental. Detalye ng balita, hatid ni K5 James Badukilyo. Humigit kumulang 6 na milyong pesong halaga sa livelihood assistance mula sa Department of Labor and Employment o Dole sa Negros Oriental ang pakikinabangan ng mga sectoral group at individual para sa ikalawang quarter ng taong 2025 ayon sa isang opisyal nitong Lunes. Sinabi ni Rubigia Campron, Dole Negros Oriental Field Office Focal Person para sa isang Integrated Livelihood Program sa isang news agency kahapon na 7 grupo o asosasyon at 8 individual ang natukoy bilang mga benepisyaryo.
Sa ilalim ng proyekto ng grupo ay ang mga asosasyon ng mga magsasaka, magigisda, kababaihan at mga magulang ng mga batang manggagawa. Para sa mga individual ay kabilang dito ang 7 persons deprived of liberty at isang displaced worker. Sinabi ni Cabron na ang mga proposed livelihood project ay kinabibilangan ng chicken egg layering, farm imports tulad ng seeds, fertilizer at insecticides, garment sewing, hog fattening, sari-sari store at broiler chicken production. Dagdag pa ng opisyal na umaasa sila na sa pamamagitan ng livelihood program ay makakatulong sila sa mga taong nangangailangan. Ako si Kaki 5 James de Trebayo Banduquillo para sa kampiyon nga balita Serbisyo Publikong Kalingawan sa Negros. Key 5 News. Network News. Network News. Samantala, mahigit 20 emergency incidents ang naitala ng pulisya sa Iloilo. Detalye ng balitang yan, hatid naman sa atin ni K5 Kim Kaluyo. Nakarecord ang Iloilo City Police Office o ICPO ng 28 na emergency incidents sa pamamagitan ng 911 response call mula Hunyo 7 hanggang Hulyo 6, 2025. Sa data ng ICPO, 5 insidente ng pananakit ang na-record, tig 3 alarm, scandal, threats at vehicular accidents, iba pang klase ng gulo at pang-aabuso. Ayon pa kay ICPO Director Police Colonel Kim Ligada, hindi na sila kailangang hanapin pa sa mga police stations dahil pwede na silang tawagan sa hotline na 911 at darating ang kapulisan sa loob lamang ng 5 minuto. At para sa MyTC Network News, ito si K5 Kim Montaño Kaluyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Iloilo. K5 News FM. Network News. Network News. Tuloy-tuloy pa rin tayo mga K5 sa detalye pa rin ng mga balita. Dating Bucor personnel at isang nurse arestado sa pagpaslang sa Mr. Cagayan de Oro 2023 candidate. Detalye ng balitang yan, hatid sa atin ni K5 K. Buscaino. Dating Bucor personnel at isang nurse ang naarestong akusado sa pagpaslang ni Mr. CDO candidate 2023 Fornillos. Nahuli ang 2 suspect sa magkaibang joint manhunt operation ng Pagadian City Police Station, Zamboanga del Sur Police Provincial Office, Cagayan de Oro City Police Office at Police Regional Office 10 sa Pagadian City, Zamboanga del Sur. Isinerve ng PNP ang warrant of arrest sa 2 lalaki dahil sa krimeng murder na walang bail ban. Ayon sa Pro-10, edad 35 at 37 anyos ang suspect na parehong residente ng Pagadian City. Mas pinalalim pa ng PNP ang kanilang investigasyon upang ma-validate ang pagkasangkot ng 2 sa gun for hire. Nasa Lubia City Jail na ang 2 lalaki. May 10, 2023, pinaril sa ulo ang 24 anyos na Mr. CDO pageant contestant na si Adrian Fornillos sa 13th Street, Barangay Nazareth, Cagayan de Oro City. Alas 12:30 ng madaling araw, dineklarang patay ng doctor sa NMMC si Adrian dahil sa severe brain injury. Ako si K5K Buscaino para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan. K5 News FM. MyTC Network News. Network News. Samantala, 2 batang lansangan binihusa na di umano ng rugby ng isang pulis sa Tacloban City. Detalye ng balitang yan, hatid sa atin ni K5 Carol Medino. Nakuna ng video ang isang pulis na tila pinapaliguan ng hinihinalang rugby ang 2 minor de edad sa likod ng isang gasolinahan sa may Avenida Veterano Street sa Tacloban City. Ayon sa nagpadala ng video, naabutan umano ng kapulisan ang 2 bata na gumagamit umano ng rugby sa nasabing lugar. Ayon pa sa sender, nagkataon na nandoon siya sa lugar para sana makigamit ng palikuran sa nasabing gasolinahan nang makita niya ang pangyayari. Nakiusap naman ang video sender sa K5 News FM na huwag nang banggitin ang kanyang pangalan alang-alang sa kanyang seguridad. Samantala, sa ngalan ng patas na pagbabalita, sinisikap ng K5 News FM Tacloban na makuha ang panig ng kapulisan pero hanggang ngayon ay patuloy pa rin nila itong iniimbestigahan. Para sa MyTC Network News, ito si K5 Carol Medino para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa lungsod ng Tacloban at buong Eastern Visayas. K5 News FM.
IDC Network News. IDC Network News. Gayun din magkapatida na kuryente, isa pataya, isa sugatan sa Hermosa, Bataan. Detalye ng balitang yan, atid naman ni K5 Ruel Tarayaw. Dead on arrival sa pagamutan ang isang lalaki habang sugatan ang nakababatang kapatid nito matapos aksidenteng makuryente habang nagwe-welding ng isang truck sa loob ng Tipo High-Tech Eco Park sa barangay Tipo, Hermosa, Bataan. Batay sa inisyal na ulat ng pulisya, nakatanggap umano sila ng tawag na mayroong insidente na pagkakuryente sa nabanggit na lugar. Ayon sa report, kasalukuyang nagwe-welding ng truck ang nakababatang kapatid ng biktima ng aksidenteng makuryente ito na kanyang sinaklolohan, pero aksidenteng madampi sa basang sahig ang welding rod kaya ito ang napuruhang makuryente. Isinugod ang magkapatid sa pagamutan, subalit idineklarang patay ang isa sa mga ito habang nasa ligtas na kalagayan na ang nakababatang kapatid ng biktima. Para sa IDC Network News, ako si Roel Tarayaw para sa Kampiyon sa Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa buong Pilipinas, K5 News FM. IDC Network News. IDC Network News. Tuloy-tuloy pa rin tayo mga K5 sa detalye pa rin ng mga balita. Dalawang empleyado ng DPWH sa Capiz sugatan na matapos mahulog sa tulay. Detalye ng balita, hatid ni K5 Jolito Borda. Sugatan ng dalawang empleyado ng Department of Public Works and Highways ng First Engineering District Office matapos mahulog sa ilog sa bayan ng Pontevedra, Capiz. Ito ang kinumpirma ni Police Major Greg Anthony Salbang, hepe ng Pontevedra PNP na makapanayam ng K5 News FM Rojas. Ayon kay Salbang, nagpipintura ang dalawang empleyado sa tulay habang sakay ng boom truck nang biglang dumaan ng isang wing van at aksidenteng nabangga ang kanilang sasakyan dahilan para mahulog sila sa ilog. Mabuti na lamang at nakalangoy ang mga biktima at nailigtas at agad na isinugod sa pagamutan habang ang driver ng wing van ang naaresto sa bayan na ng Panay matapos tinakbuhan ng insidente. Dagdag pa ni Salbang na hindi umano napansin ng driver na nabangga niya ang truck ng DPWH at dumiritso na lamang ito sa pagtakbo. Nananatili sa ospital ang mga biktima habang nasa kustodiya na ng Pontevedra PNP ang driver ng wing van at nagsasagawa ng karagdagang investigasyon ang pulisya sa nasabing insidente. Para sa MyTC Network News, ito si K5 Julito Valles Borda para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Capiz, K5 News FM. IDC Network News. IDC Network News. Gayun din amoy ng pesticides at tinitignan umanong anggulo sa pagkahimatay na mahigit 200 estudyante sa Antique. Balitang hatid ni K5 Family Palanog. Isa sa mga tinitingnang anggulo sa ngayon ng mga otoridad ang spraying ng pesticides malapit sa pinangyarihan ng foul odor incident sa Pisanan National High School sa Barangay Pisanan, Sibalom, Antique. Ito ang pinahayag ni Mr. Rodel Esler, head ng Municipal Environment and Natural Resources Office o MENRO at spokesperson ng Task Force Pisanan sa interview ng K5 News FM. Ayon kay Esler, maliban sa spraying ng pesticides malapit sa area, tinitingnan rin nilang rason ang mga piggery farm sa paligid kung saan posible naghahalo sila ng gamot sa tubig upang hindi bumaho ang mga dumi ng baboy. Matatandaan noong July 2, mahigit 200 na mga estudyante ng Pisanan National High School ang nahimatay. Nahirapang huminga at sumakit ang dibdib matapos makalanghap ng malabayabas na amoy. Para sa MyTC Network News, K5 Family Palanog. Para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Pilipinas, K5 News FM. IDC Network News. IDC Network News. Samantala, 5 estudyante na isang paaralan sa Aklan na sinugod sa ospital bunsod umano sa init ng panahon. Detalye ng balitang yan, hatid naman ni K5 Leonard Viral. Isinugod sa ospital ang 5 estudyante ng Linayasan National High School sa bayan ng Altabas matapos makaranas ng panghihina nitong Lunes, Hulyo 7. Ayon sa Municipal Disaster Residential and Management Office or MDRRMO, unang nagresponde ang kanilang time pasado alas 8:27 ng umaga kung saan nabutan nila ang 3 estudyanteng inaalalayan ng mga guro.
Isa sa mga ito ay ang 14 anyos na babae na nakaranas ng pananakit ng kanyang tiyan at pagdura ng dugo. Samantala, ang 2 pang 15 anyos ay nanghina at nahirapang huminga. 2 sa kanila ang dinala sa ospital habang ang isa ay tumangging magpa-confined. Magalipas ang ilang oras, bandang alas 11:47 ng umaga kahapon, muling nagresponde ang MDRRMO sa nasabing paralan. Sa pagkakataong ito, 3 babaeng estudyante na may edad 16 hanggang 18 anyos ang naiulat na nawalan ng malay at agad ding isinugod sa ospital. Inihayag ng MDRRMO Altabas na posibleng dulot ng matinding init ng panahon ang nangyari sa mga mag-aaral. Para sa MyTC Network News, ako si K5 Leonard Viray para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Kalibo. K5 News FM. MyTC Network News. MyTC Network News. At mga K5, dako na tayo sa ating balitang abroad na natagpo ang patay ang dating Russian Transport Minister na si Roman Starovoy ay sa ulat ng Investigative Committee sa Russia. Siya ay dating cabinet official ni Russian President Vladimir Putin na una ng sinibak sa pwesto. Batay sa inisyal na investigasyon, sinasabing nagpakamatay ang dating opisyal gamit ang isang uri ng baril. Gayunpaman, patuloy pa rin ang masusing investigasyon upang alamin ang buong detalye ng insidente. Hindi pa rin malinaw kung ano ang dahilan ng pagkasibak sa kanyang tungkulin na bago naman ang insidente. Patuloy namang inaalap ng mga otoridad kung may iba pang salik o personalidad na sangkot sa insidente habang naghihintay ang publiko ng karagdagang ulat mula sa pamahalaang Russia. MyTC Network News. MyTC Network News. At mga K5, sumainyo ang kabuuan ng MyTC Network News ngayong tanghali. Sa ilang sandali magbabalik na ang K5 News FM sa inyong lugar. Sa mga taga-subaybay ng K5 News FM Antique, antabayanan ang pagbabalik ng K5 Reynald Barcelona Pusto sa programang 11 Mbps. At mula rito sa K5 News Center Philippines, ito ang inyong naging tagapagbalita kay K5 Clarissa Berha para sa kampiyon na istasyon K5 News FM Philippines. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! 11 Mbps. Balik kita sa aton nga pagpangalagad mga ka-K5 ang oras. Last 12:17 na sa hapon. Ang oras ginadulong sa inyo sang DTX 500 di superior antioxidant. Para matikawan nato na makamamatay nga kanser, pagtumar kita sang DTX 500 adlaw-adlaw. Para makontrol ang aton sini diabetes, mag DTX 500 adlaw-adlaw. Para magdubong aton sini nga blood sugar, mag DTX 500 kita adlaw-adlaw. At para mahamuok ang atong katulugon kun gabi, mag DTX 500 kita adlaw-adlaw. DTX 500 di superior antioxidant. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes arthritis mag-aayo. DTX 500 ang high blood mo sigurado mag-aayo. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 epektibo nga suplemento sa pagtatna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500 mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado. 11 Mbps. John Sapio, sigurado sa serbisyo, astig sa komentaryo. Balik kita sa aton nga pagpangalagad na mga ka-K5 diri sa 11 Mbps. Mga balita kag public service sa K5 News FM Iloilo. Siktabi si ka-K5 Karen Badilla.
ay ginkantuan niya dito sa barangay Karawdan sa Banwa sa Haniway bangol sining madamo ka reklamo blasang poultry farm iga kwanto kabaha kag naga kwanto kanaw ang langaw ini kagwanta to mga pumuluyo no sa tatlo ka mga barangay dira sa Banwa sang Haniway Iloilo. Tingnan natin ang report kaki 5 Karen Badilla sa special out of town follow-up report. K5 News FM Kampiyon Report. Kaki 5 Karen. K5 dyan ang natapos ang inspection sa Municipal Environment and Natural Resources o KONMENRO sang Haniway kag sa iban pagid nga joint inspection team sang nasambitan nga LGU sa Hadjis, kung hindi ko magsada pag-pronounce sa K5 dyan, no? Hadjis Poultry Farm nga nahamtang dito sa may barangay Karaudan sa Banwa sang Haniway. Kung mahibaluan ka K5 dyan, ang ini nga poultry o kung poultry farm, ginareklamo ini sa mga pumuluyo kadamang harvest sila kay sa tiun sa pag-harvest nila ka K5 dyan, nagagtuluhaw o nagaguluha dayon ang madamo nga langaw sa isa subong 3 na kabarangay ang affected dito no sa Haniway. Amo ini ang barangay Karaudan, barangay Kalmay, kag ang barangay Kuyot ka K5 dyan. So may pipila kita ka mga residente nga napang-interview dito kaina sa area. Ako sa diin suno sa ila ka K5 dyan, nag-aagaway lang ni sila yasang langaw kung magkaon. Kay suno sa isa ka to ka-interviewing nga si Ma'am Regina Tubis nga kung magkaon sila ka K5 dyan sa iyang pamilya, ginadasig nila ang pagtimo kay ang mga langaw ka K5 dyan nagahapon sa ilang nga ginakanan. Stay mani sa anay kagawad sa barangay Kalmay nga si Sir kagawad ni siya ka K5 dyan, no? Pasensya, nalipat ako sa iyang pangalan ka K5 dyan, pero may hari kita diri kopya, pero sunod diri sa iya ang kaaging ka K5 dyan nga nagsakit ang iyang tiyan nga si Sir Roger Losa, gini nga nagsakit ang siya ni Sir Roger Losa ka K5 dyan, kay posible nga ang mga ginakanaan niya ka K5 dyan, ginahakunan sang langaw. Siyempre, hindi naman nakadaan masiguro kung diin bala naghalapon ang langaw, may kung isa nga daan sa K5 dyan, ang mga langaw ni naghalapon sa mga higko, no, sa kasapatan. So, amo na, sunod sa iyang, ang ginasakit, no, sa iyang tiyan. Pero kagina, pagkadto, tato ka K5 dyan sa area, sa 3 ka barangay ka K5 dyan, doon naghagan-hagan ang kadamuon sang langaw sa ilang barangay kay kaina sang aga sunod sa ila nang limpyo ni ang mga staff or personnel sa gining poultry farm ka K5 dyan. So kagina pagkadto taman dito sa may farm na timingan tagid ka K5 dyan ang katapo sa joint inspection team sang Haniway LGU. Ako sa din tiara dito ang menro head, no, nga si Sir Joven Barangco. Kag sa na-interview siya nato ka K5 dyan during sa inspection nila, according sa iya may ara sila sang nakita nga problema ka K5 dyan, no? Sa water waste disposal sang poultry farm. Kung sa diin, nagbara dira ang tubig nga mahigo sa area kag nagakos sang mabaho kay siyempre may mga itiman bala ka K5 dyan, no? Amo na ang rason kung nga ginaamag, no, sang mga langaw kag nagadamo pagid ka K5 dyan. Pero sunod sa iya, hindi niya panisiling mapatpat sa subong sa aton ang iban pagid nga nakitaan nila nga mga problema dito kay mapasa pa sila sa recommendation sa Haniway LGU kag magamiting liwat ka K5 dyan. Bot silingon ka K5 Karen ang reklamo sang mga pumuluyo sang barangay Karaudan kay kaiping nga mga barangay nakaabot ndi sa Office of the Mayor amo nang agin pagkatuan sang Mindro. Yes. Ang Mindro na dira man sa nagalin sa kinalinan mo? Oo. Ano ang ba nila? Ano inspeksyon nila? Daw, may violation gid man. May ara sila nakitaan ka K5 dyan. Pero ang way pa naghatag sang full details, no? Si Sir Barangco sa aton since nga
maghahatag pa sila sa recommendation or sa ang recommendation is sa kung ano ang mga nakita nila nga mga violations sa poultry farm ang nakadepende na sa mayor kati 5 dyan no kung bala ipasirado ang ini nga poultry farm o kung hindi, pero ang mga barangay officials ang Karaduan nagpasar din sila sa resolution kag ginpasa sa Sangguniang Bayan kati 5 dyan para sa closure sa ini nga poultry farm. So siningon may barangay resolution ang barangay council sa barangay Karaudan Haniway nga dapat ipa-close na ang poultry. Yes. Okay. So sa dugang balang detalye kati 5 dyan, pamatian naton si Haniway Menro Head nga si Sir Joven Barranco. Sir, nag-ari ka mo diri sa area kag nag-inspect. Kumusta sir ang inyo nga pag-inspect diri sa poultry farm? Okay. So ang Municipal Joint Inspectorate Team no ginpadala ni Mayor bilang sa Batman una bes ma-complaint kag may nabag-o kami nga nabato nga complaint sang Friday. Okay? So gin-convene ni Mayor ang Municipal Joint Inspectorate Team composed kang sa licensing division namon, engineering, fire, minro, NPDO, zoning kag sa health no. Agod nga lantawon ang complaint kang pumuluyok ang barangay Puyot no. Na-receive kang office ni Mayor sang Bernes no. So gilayong patawag si Mayor ka meeting kahapon, then set kami kang inspection diya sa area no. So regarding sa mga inspection hindi tagiro anay ma-devolve ano ang ako mahambal kung ano ang mga violation no. After kadya ma-meeting ang luwat ang team, then mahimo kami kaamon tag sa report kag mahimo kang recommendation. So sa part kang amon talapan sa Mindoro may nakita kita nga daw hindi amo no specifically sa may waterways disposal nanda. So i-check naton ang ECC kang Janga Poultry kung ano bala ang kaundan kang ECC kung bala may violation sa ECC o why. So as of now ay kita pinakaptan ng ECC. Hindi pa kita ka-conclude kung anong part ng ECC ang nabayular kang kompanya no. So sa ibang department hindi ako kahambal in behalf of Nanda, sa hambal ko siguro after kadya ma-conviluat kami, then maghahimo kami kang amon tag sa report and recommendation kay Mayor. Kag amuran ang mangin basihan ni Mayor kung ano ang mangin desisyon either or closure or whatsoever no. So as of now hindi pa hambal ka-conclude no kung ano gid ang mga relasyon kanamon. So laton ra siguro maybe tomorrow karon makahimo kami kang report, tomorrow makasubmit kami kay Mayor, then amuran ang siguro kag bagi na official na statement kang Banwa. Kaki 5 Karen? Oo, kaki 5 dyan. So nakabase kung nakadepende sa report nila sa ila sining inspeksyon sa site sining poultry farm. Yes, correct. Kaki 5 dyan. So, posible nga buwas, base patawag sila sa meeting man ni Kaki 5 dyan, no? Kung ano gid ang plan para sa iniya nga poultry farm. Kaya damo na Kaki 5 dyan kung ang mga residente pa nila since 2011 pa ni Kaki 5 dyan nga reklamo regarding ni sa problema sa poultry farm. Dati wala gid nagauntat ang pagduging ni sang langaw kag ang ano gid ang permanent gid nga baho sang iti sang manok Kaki 5 dyan. Esensyal sa nagapanyaga subong by the way sinong tag-iya sining poultry farm? Ano Kaki 5 dyan? Anong pangalan sinong tag-iya sang poultry farm nga ini? Ang poultry farm ni kung hindi ko magsala sa pag-pronounce Haji Poultry Farm, then ang owner si Jocelyn Lim. Jocelyn Lim. So dapat bukas man ang aton sining linya parang magsabat man sa sining reklamo sa sining poultry farm dira sa barangay Karaudan Haniway Iloilo. Yes, Kaki 5 dyan. Pero kagina dito ang iyang mga personnel, no? Tinag-accommodate man sila sa aton, kag tinag-explain man nga amo na ginalimpyuhan man nila ang area, pero hindi gid malikawan ang pagdamo sa langaw Kaki 5 dyan. Why kasi may na-interview sa ila? May ari kita diri Kaki 5 dyan, pero asa subong naga-sending gyapon ang akon nga video. Bali ano ni siya, isa ni siya sa mga nagapanglimpyo dito sa area. Siya gini-kagina ang nag-tour sa taga-Menro, Kaki 5 dyan. At base arap lang sa Kabatuan? Base? Traffic abi? Traffic di may Kabatuan, masin pabiya pa mo. Ako gani. O di, importante lang ang sabat karon sang tag-iya sang poultry farm kag ang taga
poultry farm ini. Mabatian na karon sa El Castigador. Yes, yes. Okay. Salamat kid kakipab Karen. Kag congratulations ha. Kuan gid man may agi na, may napamatudan na. Sige, thank you kay 5 dyan, no? So, yun nga balita, ang ginadulong sa inyo sa Klinika DTX Coffee Mix, ang Klinika de Alternativo Medicina ni Doc Ramel Uy. Ang DTX Coffee Mix mga K5, healthy coffee ini, nga nagahatag sa maayong nga benepisyo sa aton nga lawas, bangod sa natural and organic ingredients, kaangay sa ampalaya, chia seeds, kag de-sugared sugarcane extract. Bukod sa patrol, si K5 intern DV Luzada, kag K5 Ramilo Palek, hindi naman si K5 Karen Badilla para sa kampiyon nga balita sa serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon report. Padamo nga salamat sa report ni K5 Karen Badilla sa aton sining kapagpangalaga diri sa 11 Mbps. Ang ini nga porsyon ginadulong sa inyo sang Klinika D3 Bio, di antiviral kag antibacterial specialist. Malikawan nato ng kaso ilan at sipon Jacobo ko nakatumar kita sa Klinika D3 Bio adlaw-adlaw. Bangod sa iya sini nga extra virgin coconut oil nga ginpamanan sa vitamin D3. Ginapatay niya sini ang mga viruses, mga bad bacteria, mga fungi, mga parasites sa aton sini nga lawas. Subong nga panahon ginabantayan subong ang pagdamo naman sang kaso sang sub-variant sang COVID-19 sa ibang nga nasyon. Yung maproteksyonan nato ni kay malikawan mo ang mga virus katulad sang COVID-19. Subong may impacts na diri sa aton sa Iloilo kag subong man dengue. Antiviral kag antibacterial specialist ni nga D3 Bio. Ilabi na yung kay Starka sa balahaon nga kag matubig nga lugar nga paborito balayan sang lamok. Taas parang imo hilanat yung may kaupod nga pagsakit sang ulo, pagsasuka kag palanakit sang kalawasan. May naobserbaran kabala nga pula nga rasis nga nagatubo sa imo guya kag dugan. Initanan ang sintoma kon patimaan nga basi may dengue ka gani mag D3 Bio ka. Ang D3 Bio ang superfood supplement ginhimo gikan sa extra virgin coconut oil. Ginpaamanan sang vitamin D3 nga pareho nga may maayo nga natural antimicrobial properties. Labi na batok sa mga virus pareho sang dengue. Ang medium chain triglycerides nga sa extra virgin coconut oil. Aparte sa D3 Bio, ang ginahimo sa lawas nga monoglycerides. Isa na da ang ginatawag nga monolaurin. Ang monolaurin nga sa D3 Bio ang ginakonsider isa sa mga pinaka-epektibo ang pinakakusog nga natural antimicrobial properties. Ginapanami man sa D3 Bio ang pinagi sa medium chain triglycerides ini ang pag-usar sang vitamin K sang aton sining lawas. Ang vitamin K isa ka fat soluble vitamins na nagapugong sa sobrang bleeding o pagdugo ko na dengue ka. Ginapanami man sa D3 Bio ang pag-usar sang mineral nga calcium ang kabulig man proseso sang platelet aggregation ang kabulig man malikawan sang lawas ang bleeding ko na impektar ka sang dengue. Tinluan ang ogsaran para di pagbalayan sa lamok ka may dala sang dengue virus. Likawan nga mag-stock sang tubig nga wala sang taklob sa aton mga puluyan. Kag magtumar kita sang D3 Bio di superfood supplement para layo sa dengue. Gusto mo mag-ayo? Mag D3 Bio ka. Gusto mo nga hindi ka magmasakit? Mag D3 Bio ka. Kag parisan naton sang Mighty C ang alkaline nga vitamin C. Number 1 kag ginpabaskog nga vitamin C. Sa bilog ng Pilipinas ang Mighty C. Ang Mighty C ginapabaskog sining aton sining lawas, ginapabaskog sining aton resistensya, ginapabaskog ang immune system para marayo kita sa mga baratian. Kaya naman Mighty C syrup para sa mga kabataan. Ang Mighty C kag D3 Bio mga di kalidad din nga mga produkto ni Dr. Ramil Oy sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center, available nationwide. I-order mo na sa Shopee, sa Lazada or sa TikTok. Kag subong man sa mga product center ni Dr. Ramil Oy, Luzon, Visayas, Mindanao. Kag mabakal man sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Diri sa Ilo Pislit, kilid sang Robinson Saro, Iloilo City, na may libre nga consultation kag check-up today. Available man sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center sa Orbi Street, malapit sa Public Market sa Miagao, Iloilo. Available man sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center
sa Coast Mart Kalinog, Iloilo, kag available man sa Klinika de Alternativo Medicine and Wellness Center sa Salvacion Street, Pasig City. Kaya ang bal ni Dr. Amiloy, prevention is better than cure. Maposponggan nga hindi ka magbalatian kung nag-food supplement ka sang DTX 500, D3 Bio kag Gamay TC Vitamin C ka. Kag subuman nagapangapi ka sang DTX 500 o nagapangapi ka sang DTX Coffee Mix. Kay mabudlay bongon kung nagabalatian ka na. Mabalik kita dugay-dugay mga ka-K5 sa dugang pang mga informasyon ka mga balita pagkatapos ginamang sini. K5 News FM, championing the lives. Sa kapagtilaw, sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog tanay. May iwang nga magatuhaw, sa tagsa kapagbutaw, at yung lang nga panundumon, may Ginoo sa gihapon. Pagina ng mga luha, ibatan ng problema, magkamon kag maglubo sa badunga paglao. Wala sang daya ay bisan anuman kabudlay, wala sang daya ay bisan anuman kadugay. 2016, sa Olimpiado ako ni Dr. Milbuy. Before ko na Mexico, almost a decade ago, Santo, ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko na-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil na actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapaslis ako is ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay, magkapiga sa tao na nagsalit sa ako. Panghihinaan, magaluya lang, pero tuloy lang. Magpadayan sa laban. Yes, wala pa yan na. Ugot nga magkaptanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay, wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarawan o kung mas kilala bilang Manunay Mali. Halos 4 na tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nicole. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani, sa nagbukas ako oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakong na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apan, nagpasanod ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagpustingan, wala din ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayluhan ang tanan nga pagpangabudlay, sakripisyo tag dedikasyon. Naging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadalaglan, naging panganguyuan ko. Salamat gid Dr. Minuy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas naning maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga naging isa kahaligi sang amon kadalaglan. Mga ka-K5, anyuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay, ag mga hamilig nga handurawan.
Kita, padayon nga magakugkong bangod wala sang payaay, bisan anuman kadugay. Handa ang palangga, serbisyo hindi matula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Mahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-iwong sa bagong nga paglao. In behalf sa K5 News of Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga estasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nagkontak ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months gin-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra ka empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minmoy. Bisa na kabudlay, bisa na ka-pressure, I am very blessed sa atong mahal nga makaako, and that instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minmoy. Rako nga mga lessons nga akon na natun-an kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Ramil Uy. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, pailuhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team no, sa K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko gid no, ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang. No?
Ilabi na ginang maglakat sa abroad, why ko ginag-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinaranggaon nga boss, nga si Doc Ramil Uy, tanan na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya ara ng mga dalaguan ng mga estasyon. Pero nahimo na naton, hindi lang tungod sa akon, patungod sa mga kopdanan ko nga nagbaka-baka, kadaghatag man sang ila sini nga best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon. 11 Mbps. Nakita mo na ba ang mga bagay na dapat mo makita? Nagawa mo na ba ang mga bagay na dapat mong ginawa? Balik kita sa ato niya pagpakalagad mga ka-K5 diri sa 11 Mbps. Mga balita ang public service sa K5 News FM Iloilo. Sa subong mga tinuon mga ka-K5, ginainagurahan ang state-of-the-art nga multipurpose building dira sa barangay San Isidro sa distrito Sangaro. Ang barangay ni Barangay Kapitan Juaniza. Ang ining multipurpose building, state of the art ni, no? Multipurpose ya, may basketball court, may barangay hall, may ara siyang evacuation center. Multipurpose yan eh. So isa ini ka proyekto ni Iloilo City Lone District Representative Julian Jamjam Barunda. Ara sa inauguration and blessing today si Senator Sherwin Gatchalian. Kag si former Mayor Jed Patrick Mabilog and of course si Congresswoman Jamjam Barunda. Ara sa taga Barangay San Isidro Haro ang inyo sining multi-purpose building nga gintinguan nga mapunduhan ka matapos ni Congresswoman Jamjam Barunda. Ang ini nga porsyon mga ka-K5 ginadulong sa inyo sang DTX 500 de Superior Antioxidant. Balikawan naton ang makamabatay nga kanser kung nagatumar kita sang DTX 500 bangod sang pinakamataas nga 1.3 ORAC unit sa mga antioxidants. That's why nga healthy kita, no? Kag malikawan naton ini makamamatay nga kanser, isa dira ang sarcoma. Ang sarcoma isa ka tumalagsahon o kon sa isa ka sa isang kanser. Apang ini ang isa ka pinakabudlay bulngon ilabi na gid kunyara sa late stage. Duha ka klase sa sarcoma, may soft tissue sarcoma kag may bone sarcoma. 60% sa sarcoma nagatubo sa kamot o kontiil, 30% sa tiyan kag 10% sa ulo o kon sa liog. Yari ang pila ka mga factors nga gapataas ang risgo na magtubo ang sarcoma. History sang radiation therapy, chemical exposure, malawig nga pag-ubag sang parte sang lawas, genetic disorder or family history sang cancer. Mga usual nga sintomas sang sarcoma, pagsakit o pag-ubag sang tiil, kamot, balikawang, likod, tiyan, ini magihong nga joint, hinaling ang pagkabali sang tulan, bisan wala sang rason na. Likawan ang sarcoma, kag iban pa nga sa isang cancer, mag DTX 500 kag Mighty C. Kita adlaw-adlaw kay puno ini sang anti-carcinogenic properties ang DTX 500 agod mapungga na pagtubo sa mga bukol-bukol sa lawas. Mataas kag masaligan ang potency sang flavonoids kag polyphenols ngalin sa disugard sugarcane extract sang DTX 500 batok sa pagdevelop sang kanser. Ang Mighty C naman, isa ka alkaline nga vitamin C. Ang kampiyon nga immune system mediator nga nagapakusog sang immune system capability sa good patyon. Ang mga guba nga selula sa lawas pinaagi sa apoptosis bago pa man ini mag-mutate kag mangin cancerous. Hindi na magulat nga magtubo pa ang mga bukol-bukol sa lawas. Proteksyonan ang kaugalingon. Mag DTX 500 kag Mighty C kita adlaw-adlaw para nga sigurado nga healthy kita mga ka-K5. Sarap ng buhay lalo na't alam mo kung saan papunta.
Amo na nga sa subong nga panahon dapat healthy ang atong ginakaon, healthy ang aton sining nga mga lawas pinagi sa pag-inom sa mga food supplement. Kag bisan kape naton dapat healthy. Amo na nga mga pikita sang DTX coffee mix. Kay healthy coffee ini mga kakipay, kayon healthy gani siya, ti maayo gid sa aton sining lawas. Healthy na, saboroso pa ang DTX coffee mix. Kung makahigop ikaw sang DTX coffee mix, makasinggit ikaw sang namit kag saboroso ka kape. Ng umaga, lalo na kung ika'y gising. DTX Coffee Mix, healthy coffee na satisfy ang imo kaugalingon nga nakakapi ka. Nakabulig ka pa sa imo nga ikaayong lawas. DTX Coffee Mix, healthy coffee. Nakakapi ka na, nakadetox ka pa. Samtang kung gusto nyo creamy pero healthy coffee sa gapon, mag pre-bio coffee. Ang pre-bio coffee, mga kakipay, healthy siya kay probiotics plus prebiotics with moringa oleifera kon malunggay. Creamy siya kay may skim milk kag may creamer. Sabay nga, creamy na, healthy pa ang pre-bio coffee. Ako nagasakit ang atong siningat yan, bloated ang atong siningat yan, i-Clinicas Probiotics mo na yan. May LBM ka, may UTI ka, Clinicas Probiotics. Ay ti amo ining Clinicas Probiotics nga kon sa din na ginaproteksyonan niya sining aton sining pila ka parte sa aton sining sulod sang tiyan. Kag nagaayong aton sining digestive system. Bot siningon nga matunaw gid ang aton sining ginakaon sang gusto o naga-Clinicas Probiotics kita mga kakifa. Subong man kung gusto mo nga baskog kas gyapon kagang gana ara ay ilabi na gid ko may edad-edad ka na kinahanglan nga mag-extend food supplement ka. Ay damo sini ang mahimo mabulig sa imo sining lawas kay ang extend food supplement amo ning food supplement nga nagapabaskog, nagadugang sang imo sining adrenaline o kon kabaskog sa imo lawas. Ang iban tumba na ikaw tindog gapon kay naga-extend food supplement ka. Ang maayo pagid sa extend food supplement kay naga-circulate ang imo sining dugo sang maayo. Kag kung naga-circulate sang maayo ang imo dugo, ayo lawas mo, malayo ikaw sa stroke, malayo ikaw sa balatian. Extend food supplement. Kung maligo kita mga kakipay ba, Clinica DTX Beauty Soap. Amo ni nga bon nga nagaprisko nga aton sining pamatyagan. Nagaputi, nagahining-hining ang aton sining supat. Kung Clinica DTX Beauty Soap ikaw adlaw-adlaw. Kung magpaligo ka, hindi lang nga kaisa, dami ni once, twice, thrice. Ikaw magpaligo ka adlaw para nga fresh na fresh. Presko ang imo sining pamatyagan. Kung nakapaligo ikaw gamit ang Clinica DTX Beauty Soap. Kag kung patapos mo na paligo, mag-roll on ka sang Clinica Deo Fresh. Ang Clinica Deo Fresh nagapaputi kag nagapamot sini sa aton nga ilok. Goodbye bayabas, welcome. Mahamot nga ilok sang Clinica Deo Fresh. Tanan ini mga kakipay, mga dekalidad ng mga produkto ni Dr. Ramil Uy sang Klinika de Alternatibo Medicine and Wellness Center available nationwide. Sa mga product center ni Dr. Ramil Uy, Luzon, Visayas, Mindanao. Mabakal ini kag subuman via online, via Shopee, Lazada or TikTok, add to cart idulong sa inyo mga puluyan. Ag available man ini sa mga product center ni Dr. Ramil Oy sa siyudad sa Iloilo, ari sa Iloilo Street, kilid sang Robinson Saro, Iloilo City, nga may libre nga consultation kag check up today. Available man sa Miagao, dira sa Orby Street, malapit sa public market, sa Miagao, Iloilo. Available man sa Klinika de Alternatibo Medicine and Wellness Center, dira sa Postmart, Kalinog, Iloilo, kag dira sa Bonifacio Building, Salvacion Street, Pasig City, mga kakipa. Kaya ang bali Dr. Ramil Oy, prevention is better than cure.
Mapusponggan, ini ka magbaratian ko nagatumar ikaw sang DTX 500. Ditri Bayo, kag Mighty C ka nagapangapi ikaw sang DTX Coffee Mix. Ay mabudlay bolngon kung nagabaratian ka na. Ka pa matututo ang lahat ng ilog sa dagat patungo sa nang isipan at mararating mo. Kay ganda ng buhay sa mundo. Nakita mo na ba ang mga bagay na dapat mong makita? Nagawa mo na ba ang mga bagay na dapat mong ginawa? Talaga ng tali sa paa, dimulat ng iyong mga mata. Kay sarap ng buhay lalo na't alam mo kung saan papunta. Maayo nga po nanda kay Pare Johnny Diaz. Musta na da, Pare Johnny Diaz, no? Kapamati subong niya bawal magmasakit. Monitor lang siya sa Sweetie Boko Shake dira sa Series Terminal. Mayo nga po nanda, pre. Regards lang, no? Kay Pare Johnny Diaz, mayo man kay Pare Johnny, may doktor na siya, no? May doktor na siya. Pare Johnny Diaz, mayong hapon dira sa Series Terminal. Kapamati subong, tunog radyo ya dira sa Sweetie Boko Shake dira sa Series Terminal sa Barangay Kamalig sa Distrito Sangaro. Mayong hapon na pre. Nakita mo na ba ang mga bagay na dapat mong makita? Why nakita time diri sa aton sining pagpangalagad sa 11 Mbps. Mga balita ng public service sa Key 5 News FM Iloilo. Ang inyo ka Key 5 Jan Sapio. Apat ka tuig nga pagdulong sang kampyon nga balita. Apat ka tuig nga paghatag sang kampyon nga serbisyo publiko. Para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, number 1 na kita. Key 5 News FM. Ang himpilan na